Pamirsa, parikrama KTT G20 pacang mamargi malih awuku pungkuran. Ring sajeroning nyokong tur nyuksesang parikrama internasional inucap, Gubernur Bali Wayan Koster sampun medalang surat edaran tentang pemberlakuan PKM dalam rangka penyelenggaraan presidensi G20. Krama kaaptiang sida nyokong antuk nyuksesang presidensi G20 malarapan anutin daging surat edaran Gubernur Bali. Ring sajeroning nyuksesang presidensi G20 tanggal 15 miwah 16 November warsa 2022, Gubernur Bali medalang surat edaran nomor 35425 Sekret 2022 tentang pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat dalam rangka penyelenggaraan presidensi G20. Kaketus saking www.baliprop.go.id, surat inucap madaging indik pawatesan parikrama ring tengahing krama PKM, mamargi ngawit tanggal 12 ngantos 17 November warsa 2022. Ring Kuta, Kuta Selatan, saha Denpasar Selatan, PKM inucap nyangkupin baga pendidikan, perkantoran pemerintah miwah swasta, upacara adat, parikrama agama, sajabaning fasilitas kesehatan. Salami PKM, pamargi paplajahan kamargiang antuk ambaralaya majeng samian panta pendidikan angganing SD kantos perguruan tinggi. Makasami perkantoran pemerintah wiadin swasta makarya saking jero utawi work from home. PKM taler mamargi ring samian margi nuju genah venue presidensi G20, inggih punika margi nuju Hotel Apurva Kempinski, ITDC Nusa Dua miwah Tol Bali Mandara. Pamekas margi nuju GWK, PKM wantah mamargi ring tanggal 15 November, raris margi nuju Panyemaian Mangrove kawasan Tahura, PKM kamargiang ring tanggal 15 miwah 16 November warsa 2022. Tim Liputan Bali TV.